Bakti to bakti. Punjakti. कितने में मिलेंगे ये? ये सिर्फ 10 रुपया है। ओ, 100। Chwng oro private job mankha, job. Hingkhe tabuk chwng school o, Eklavya school o. Tamo bagwi phaikha hingkhe ano sao nongno. Ang video khaiya hwnmani no haino mane views rok komwi tongkha ba. Tei video rwjakya mamang se hingkhe khlaisino hinwi khlaimani mwnwi tong hwnna. Abono kisa khlainani khlaiya tongmani ang khlaijakya no. Video shoot rok khaina thangkhe simi khlaimani kha. Hwnkha hwnkhe bo hwnkha hwnkhe outer sok phailiya. Chwng khe outer sok phaikha ta. Amo chwng phaimano waisa so bosong tai ma'am ni songni, ma'am songni bo permission najak bwla. Hwnkha hwnkhe amo khe phailai ta bo sawi permission, without permission to chwng amo khaiya. Hwnkha hwnkhe yang nainai di sap sap kintu borok joto phaibiya. Chwng khe library room o achugo ta. Haikhe no achuk laiwi jani je class to baksa thangjak tei chwng je tabuk je chini class timing ya kho ba chwng oro achugwi library room o achuk tonglaio omo hai. Khe oroni ma'am bo tongo oro. Haiphano kisa haino saimanya swkang kisa tisakha ang. Video khainani phano uansukjakya abo hai se ta. Hwnkha hwnkhe baksa to class khaina thangjak, joto borok torok kwrwi class o thangjak, baksa khe exam ni duty khe amai khe oroni ma'am song chwngno bagwi rwkha ta. Hwnkha hwnkhe chwng hwnkha hwnkhe ani hwnkhe class 9, 6 period o tongo, omo kheno chini class bakjak tamo hai khe. Bo class tamo khainai wngnai chwng to Hindi department hwnkhe Hindi no chini. Hwnkha hwnkhe omo hai khe chwng oro rohorjakha, baksa hwnkhe to Montfort rogo kwbangma department, abo department wise khai abo school o rohorjak. Hwnkhe chwng oro kwlaikha ta. Hwnkha hwnkhe je jora kisa kisa kuwano ang video khaiya tongmani amo bagwi tabuk se phatsa ang ukuwi khlai siwano hinwi khlaikha mani. Hwnkhe phungni simi no aro nokni okhorni simi no start khaikha bo. Hwnkhe kok kwrwi oro simi phano. Tei kaisa request, norok kaisa jora nai tongdi, paithak jora. Hwnkhe nogo thangphuru aphuru kisa phunukgo ang video call o khaiya omo kheno ang 8 minute, 9 minutes omo hai khe khai rwnai ta. Hwnkhe nai tongdi kaisa jora. Haikhe jani ja class ni book chwng porima tongo, tamni hwnba ba bongni book to chwng saimanya, books rokni tamo pora rok hwnkha hwnkhe chwng first visit khaiphuru boi twlanglaikha oroni, hwnkha hwnkhe je class khainai aboni boi amo khe chwng twlanglai ma wngkha ta abo manage ma khaio hwnkhe class ma khaio abo hai. Koibar class mai kha kai tini ma'am kwrwi sani. Guys, dukhu bo nango, kosto bo nango. Wnglai tongkha, program painang no saimaliya. Amo tini kwbang class se khaio ang, o Payal nari Payal. Borok duibar duibar class naikha, yang kaisa naikha, yang kaisa naikha. Last movement o khe sir bai saplai nahaijago ang tei waisa guys. Tak khaisinai kwpal se hamya. Kwpal kaham wngwi se O serok nugwi, o serok bo ang nugwi thangwi tongkha. Ang o serok nugwi sere tongkha. Hai, ang bagwi bo tongkha. Hwnkhe nwng swrapsa thwi hai maya. Ang thwna muchungma khe ma tong tongkha. Hapha camera naisijak bai thwna muchung ya tongkha. Ang khe tamo bui se last khitar hojak ang. Ani bo bui khe last tongkha le April, a jaga khe lengis tongwi thujak. Imang khaksa nukjak. Hwnkhe nuk mankha na class khaiye tamo wng phaikha. Vlog khai tongo. Bo saimamna, nwng saimana. Kunu wngjakya. Tamo sana muchung borok no naigrani. Last movement o khe ang amtwi ni sete haikha. आज के लिए बस इतना ही काफी है hinwi. Six period to buji swkang swkang khai pai se. Tabuk khe tini hwnkhe last ri hojaka. Tini ni bagwi ta maths khaidi hinwi amo bo. Ang camera nugwi tongmale bini gana se ma phaio. Hwnkhe ang sana muchungmani hwnkhe chwng oro internship khaina haiya do. Chwng oro private job mankha, job. Mas kaisa ni bagwi. Norok bo tomung no nang tong hake master kwbangma tongo oro, norok swngwi kwrwng mano. Omo sana bagwi se nwng aswk samung tongmani khaijak ahai da. Tini video khaiya tongmo se do. Aswk ja bo khaidi serkan bwkha srangwi phaikha ang. Ang bini vlog o kaya balo swkale guys, norok ano nugya balo swkale mobile chikon chikon khai. Che nung mano nang na. Better se 31. Aha. Omo bai se tei tini nong ha bina bo. Kisa kisa khai. Video call khai kisa kisa se khaina. Kisa kisa. Ma'am kwrwi tabuk class o room o thangkha, tiffin khaina thang si tamo se aswk kok sai tongo sa. Ano ringwi na haino sir bo yathek bara khai tiri. Aya hai kasa buru. Ang bono. Bakti to bakti. Punjakti. Koitrai ti, koitrai, koitrai. Koitrai ti. Shooting kha, shooting. Nok thangmai sinai. I thang sinai chwng tabuk. Tete. Tamung lai khe norok nokni common dialogue. Guys, khnabagri, khnabagri. Iko, iko, sajok, sobakti. I phakya. Thang sinai. Tam sana musung. Kon sana. Hain tong tongo, tata. Ge chini school paikha 1:43 wngkha ba, 1:40 o chuti. Tabuk thang sinai ta. Ang to oro se gana. Ang logi tongo. Naidi norok mwkhang nukya jat. Nukde nukha nukya no tongkha. Iko bini mwkhang private se do. Kebo nukmaya. Hwnkha hwnkhe phwrwngya gwi phailaikha, amo hai khe khwnani jar, khwnani sal wngkha hwnkhe rest mankha strike ni bagwi. Hwnkhe 14 days kana nango chini internship. Nga 14 days, 8 days siko. Teibo tongo. Amo kaya khe chini complete wngya ta, incomplete wngna mo. Hwnkha hwnkhe nogo thangwi akoi room o malai lai siwano video call o khaiglak. Bahai tamo aphuru thangwi kwchang kwchang achugwi nongno sawano aro video bo mwthak sinai. Hwnkhe ayangni je school sopaimani yagulo busy wng sukha, amoni bagwi khaimaliya, tabuk bazar thanai bai bai oron bai bai. Hwnkhe bazar thangwi tam khai norok naidi, just kisa kisa khe phunuknai. Aswk video call o khai ayang phaikha hwnkhe no ang video no pairwk painai. Hwnkhe nai tongdi ani video no paisa jora. Chwng tabuk Salkahati o thangwi. Paiphaidi je paina muchungnai Salkahati under o. Dam le kom no. Chwng Salkahati o phone swnamna bagwi sopaijak. Tam phone sakha de. Tam phone swnamna phai chwng. iPhone. Kubui kubui na ere. Kubui no chwng iPhone swnamna phai. Salkahati o. Modify khai swnamkha. Modify. Norok phone paina khe pai mano. Tongo yang 16 rok, oborok Salkahati o phai pai phaibaidi. Town o thangna nangya, oro no mano. He da, aro thangwi gari bara mangwnang ma slai. O khumulwngo no pai mano. Nai nai norok. Hwnkha hwnkhe nukmankha na norok o jaga o 16 tongo, 11 tongo tei Samsung rok kwbangma no tongo tei oro phone covers rok kwbangma no tongo, je nukmani oro manwi obo bebak manthogo oro tei norok sakhe o dara tubunai amo hai hwnkhe norok oro kwbangma no swnamrwi bo mano pai bo mano amo hai hwnkhe norok phaidi nainai phaidi visit khai phaidi tei oro phaiwi. Ayang khe manwi tongo. Nok nukhungni manwi pai muchungkhe pai phano ayang o fridge rok se rw. Tam painai? Dragon. Dragon painai. Biscuit da pai tong kha. Khwna school kwrwi ble. O puri chamang gas bari nai kha. Amni dragon. Bari kha ni pickle. Hai? Oh, muya se. Do, advertise khaile kisa. कितने में मिलेंगे ये? ये सिर्फ 10 रुपया है। Oh, 100। 10। कोकोनट का pickle. Wow. Sorry, bamboo shoot का पिकल। Location बताओ, location. Location Salkahati. Ano dana. Nang. Tamo twi mo? Omo. Mountain ni twi bo. Hwnkhe bazar ni, bazar o thangwi akoi phirok kha nogo. Hwnkha hwnkhe tei bisi video log rwliya. Je samo hai kheno ani video oro no paisinai. Next video no roi malai phirani taisa. Aro thangmani kolom tongkha, masa ma tubu nai tamo. Tubui akoi fresh khe kisa boi rok naikhlaina nang bwla. Hwnkha hwnkhe aswk jora twi no tei hambai paithak jora video nai tongmani bagwi. Ang kisa aswk aswk kheno 8 minute, 9 minutes amtwi kheno video ang upload khai khainai. Aswk kolokma hwnkha hwnkhe ang khlai glak ta, aswk kheno ani bagwi ang wngjago ta. Norok kaisa log naikhe norok comment tola khai sadi. Bahai tamo norok thani bo ang kaisa saimanmung mano, swrwngmung mano, norok tola comment khai sadi. Jotono no hor kaham, tata.